Шупашкарти экономика форумӗнче промышленность инфраструктурине хальхи вӑхӑтра аталантарасси ҫинчен тӗп хулари электроаппарат заводӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Унта ултӑ регионтан тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех Донбасран килнӗ ертӳлӗх ушкӑнӗ те пулчӗ. Экономика санкцийӗсене пула Раҫҫей промышленноҫ тытӑмӗнчи предприятисен самай улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Ҫавӑнпа та ют ҫӗршыв компанийӗсем Раҫҫейрен тухса кайнӑ вӑхӑтра хамӑрӑннисене аталантармалла, ҫӗнӗ лапамсем шыраса тупмалла терӗҫ ҫавра сӗтелте. Раҫҫейре кӑларнӑ техника тӗрлӗ электронлӑ хатӗр пахалӑхпа ытти ҫӗршывра кӑларнинчен самай лайӑхрах пулнине те палӑртрӗҫ экономика форумне пухӑннисем. Чӑваш Енре кӑларакан ҫул-йӗр техники те Раҫҫей шайӗнче хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, универсал трактор кӑларнӑ. Вӑл пур ҫӗре тухса ҫӳреме те, тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама та пултарать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗпе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетесшӗн. Хальхи вӑхӑтра республикӑра виҫӗ промышленноҫ кластерне шута илнӗ. Индустри тата технопарксене аталантарасси, вӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси ҫинчен те сӑмах хускатрӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.